Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar adijja bái ókkol, hás gorí ehón zibá niki Bangladecór Prime Minister asé, zibá niki Tarek Rahman, bortomane ehón sitor mazé asé. Ibár mutalek gorí añí kissú hotá hoiyúm. Ar añára fura Rohingyar torfóttun ibár hañsé kissú ekkán request diyúm. Toi zibá niki ehón bortomane Prime Minister asé, híba yó uggúa añárar mottón zulúm háiye de uggúa manúic. Añára 10 bosór, 9 bosór zulúm háiye de héçe bútore híba 17 bosór zulúm háiyene nizor otónor, nizor bafdadar dinor decóre félai, híbar bafe maye dec yíanor mazé hókumot gorónor fore híba e dec yíanor mazé táki nofari, oinno decór mazé bocóbac goijjé de héndilla uggúa manúic. Toi híyar fore fottú zaiyéne añára hodún ódde Rohingya mozulum Bangladecót aiyéne sahara loiyí. Toi ibáye zehón Bangladecór zibá Tarek Rahman asé, híba yó uggúa añárar mottón zulúm háiye de héndilla manúic. Dec sára uggúa maincór bocóbac gorón hoddúr hoctho de yían híbaye buzíbo. Buzíbo de híyanolla buli añára yó zehón dec sára así, mozulum hísabe dec félai basi arekkán decór mazé zehón añára bocóbac gorír, añárar kissú kodororé híbaye buzíbo. Fottí ekzon Allar hañsé dua gorí, híbaye zen añárar hókkan loi, añárar raittan loi, fottí ekkán hotár mazé, fottí eggúa konfarensor mazé añárar raittan buli tulí dóribo. Yían añára fura Rohingyar ekkán acá. Añára fottí eggúa Rohingya ekkán onor uore ekkán boroca gorí táikki. Kiyólla buli boroca gorí táikki de hoilé, one yó uggúa añárar mottón zehón zulúm háiyum de héçe bútore, híyanolla buli zará niki duk faiyé, tará dukkóittar kodor ókkol buzé. Tóu one yó dec sári basi arekkán decór mazé bocóbac goijjó de hísabe one yó kissú decór furani hoddúr de yían onottú bicí tákibo. Toi añárattú baró onaré bicí decór furani de onottú bicí uçíbo. Kiyólla añára Arkanor mazé ar 9 bosór óiye de, añára ezzó refugee óiye de. Onor 10 bosór, 17 bosór, 17 bosór tú baró onor bafe, onor ma bafe dec yíanor mazé hókumot goijjé, onottú aró bicí furibo. Añárar baf maye honó, baf dadaye honó Arkanor mazé hókumot nogoré. Arkan yían añárar hók accíl de híyan bana. Añárar hókottú marum gorí ene Mokbor bái añáráre durai diyé. Toi bicí kissú hotá nohoi, añár video wá share gorí, zeddúr fare héddur Bangladecór procacon foijjonto di feçáibo buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.